Syalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina orang tua kekelengen kami, kam kerina si enggo ersikap guna ngalo-ngalo pelaksanaan PA Saitunta minggu enda. Nande bapa turang ras senina, berita mejuah-juah i bas kami nari, mbelin pengarapen kami kam pe kerina orang tua kami sehat mejuah-juah, semangat e tetap lit i bas kam. Adi pinakit sitik-sitik lit nge lalap erdenden i bas daging kulanta. Tapi aminna gia kai gia si terjadi, pinakit lit bas kita, masalah lit si man ukuren, ula lupaken perbahanen Dibata, sebab e kal ngenca tambarta. E maka tole ibereken Dibata keleng atena man banta kerina, i bas kita ipetunggungna, iberekenna kesempaten ngikuti PA Saitunta minggu enda. Gelah pengajaren Dibata jadi tambar ras gegeh man banta kerina. I bas kami mpeseh kata Dibata enda, sipindo lebe gegeh man Tuhan, gelah arah kata enda ibabai kita ncibalken kegeluhen si payo ras terulin i adep-adepen Tuhan, i bas pertoton ersada kita. Keleng atendu si mbelin, o Tuhan, sebagai sumber kekuaten kami, ulu pengarapen kami, ajari kerina orang tua kami, rikutken kami anak-anakndu, gelahna i bas kami ngorati katandu e, tambah semangat kami, pergegeh kami, i bas keleng ate Tuhan tetap si nemanisa kerina, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si menjadi bahan PA Saitunta minggu enda, mari sibuka erpalasken Kitab Keluaren pasal 4 ayat 27 seh ku bas ayat 31, kata enda ogeken kami man banta kerina. Tupung si e enggo ikataken Tuhan man Harun nina, "Laweslah ku gurun pasir njumpai Musa." E maka lawes ia njumpai Deleng si Badia, jenari kenca ia jumpa minter imana Musa. Ituriken Musa man Harun kerina si enggo ikataken Tuhan asum isuruhna ia mulih ku Mesir, kerna tanda kuasa si isuruh Tuhan ia erbanca pe iturikenna man bana. Kenca e lawes me Musa ras Harun ku Mesir, janah ipepulungna kerina peminpin-peminpin bangsa Israel. Ituriken Harun man bana kerina si enggo ikataken Tuhan man Musa, janah kenca bage ibahan Musa kerina tanda kuasa i lebe-lebe bangsa e, tek ia minter kerina, kerna ibegina maka Tuhan enggo ndahi ia ras enggo ngidah pe kuga kiniseran bangsa e, minter mungkuk ia kerina ersembah. Enda me kata Dibata si jadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda, alu tema kekelengen kami ersada i bas kepatuhen man Tuhan. Syalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina orang tua kekelengen kami. Berita mejuah-juah ras damai sejahtera i bas Dibata nari, si erbanca dat kita kemalemen ate, dat kita ketenengen nggeluh, enda kerina erkiteken cara Tuhan erdahin man banta, si erbanca malem kel ateta nggeluh. Jadi i bas kita nggeluh i bas doni enda, si erbage-bage kal biakta kerina. La seri pengidahta kerna kai pe si inanami kita. Baik i bas kita menghadapi kiniseran, la seri cara pandangta menyikapi kehidupan i bas kiniseran e. Bage ka pe tupung kita jumpa keriahen ukur, la kabo seri cara pandangta ngenen keriahen ukur si ibereken Dibata man banta kerina. Tapi kekelengen kami, sada hal si iarapken Dibata, uga kita enda tetap ersada arih. Ersada arih i bas si mehuli, ersada arih si keleng-kelengen, ersada arih guna banci ercakap-cakap muat sada keputusen si payo dingen metunggung i adep-adepen Tuhan bage pe man banta, ersada arih i bas nampati, ersada arih guna saling mpegegehi ras si debanna. Artina, kinirsadan arih guna si mehuli e seh kal pentingna man banta. Enda banci kita nulih ku bas kempak kegeluhen kalak Karo si adi. Kita sebagai suku Karo khususna, mulai kin nai nari nini bulangta, nenek moyangta ngajari kita kinirsadan arih e penting. E maka i bas pembangunan rumah si waluh jabu pe teridah nge je ulih kinirsadan arih. megegeh dungna ngelakoken sada dahin si terbukti lit ulihna. E hanya sebagai pengantar ibabai kami. Tapi lebih penting daripada ersada enda ndai, e me kapen uga ncidahken kinersadan arih sebagai bentuk kepatuhen man Tuhan, kai ulihna, enda me si menjadi fokus perenungenta erpalasken Kata Dibata si menjadi bahan PA Saitunta enda. Perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. Adi si pepayo si menjadi bahan PA Saitunta minggu enda, uga Dibata netapken kerina kalak si atena iperlengkapina, kalak si atena iutusna, kuh kepeken cara Dibata guna ngaturken skenario rancangan Tuhan nandangi kerina kegeluhen manusia. Enda banci si pepayo kekelengen kami erpalasken perjumpan Harun ras Musa. Engkai maka duana ipejumpaken Dibata? Erkite-kiteken i bas Dibata nuruh Harun njumpai Musa, gelahna arah kehadiren Harun guna njumpai Musa lit je ketetapan ukur, dorongan, ntah pe motivasi si banci ibereken Harun man Musa, enda kerina bagian rencana Dibata i bas perjumpan si ersenina enda. Jadi, nande bapa turang ras kekelengen kami, banci siidah perjumpan antara Musa ras Harun, enda kerina si enggo iaturken Tuhan, lako banci Musa ipake Dibata i bas dahin si mbelin, e me kap jadi pemimpin bangsa Israel ndarat i Mesir nari guna ibabai ku bas taneh perpadanen. Kerina si enggo irancang Dibata enda, la banci lang kerina sumberna harus ilakoken Harun ras Musa erpalasken kata ntah pe perintah si ibereken Dibata man bana. Jadi siidah tangkas tuhu-tuhu, uga Harun ras Musa patuh ia ngikutken perentah Dibata guna mbabai sada dahin si mbelin, e me kap jadi pemimpin man bangsa Israel guna pembebasen bangsa enda si ipakekenna Musa jadi pemimpinna ndarat i Mesir nari sampai kepada tanah perjanjian aminna gia la gia kari seh i bas tanah perjanjian Musa. Tapi sampai dengan waktu yang ditentukan, Musa ibereken Tuhan kesempaten jadi pemimpin bangsana. Jadi sada hal si idah i jenda kekelengen kami, kiniersadan arih Harun ras Musa kerina palasna bukan keegoisan pribadi, labo keinginan pribadi, labo untuk kepentingan pribadi, tapi erkite-kiteken ndalanken pedah Dibata. Enda kerina idalankenna palasna pedah Dibata. Si iperintahken Dibata man Musa, si iperintahken Dibata man Harun, enda la banci lang ilakokenna sebagai bentuk pembebasen ras kerja sama si mehuli, gelah teridah dorongen e ibereken man Musa arah kehadiren Harun. Jadi erpalasken kata enda, tentu kai gunana man banta? Kai ka ulihna man banta? Kita i bas paksa enda, i bas jabuta, i bas perpulungen ni Tuhan, melala kal cara Dibata enggo erdahin si mereken keleng atena man banta. Jadi adi sipeinget-inget e i bas kegeluhenta, e maka ngajari kita naruhken kegeluhenta enda ngasup ngataken bujur i bas si guapana pe nina seh kal bagesna ertina. Contohna, bagi kam orang tua kami, seumur si enggo banci idalanindu, cuba min evaluasi dirindu pribadi lepas pribadi, uga buena keleng ate Dibata si enggo alokenndu. I bas si enda me mbabai sada bentuk kiniersadan arih si perlu tetap iwujudken, apalagi lit kam i je orang tua kami, la banci lang i bas jabu e teridah, jabu e tetap ersukuten nandangi kebenaren Kata Dibata si jadi ikuten guna ilakoken i bas kegeluhenta kerinana. Pengajarenndu, kehadirenndu, mbabai jabu e kerinana tetap ngikutken pedah Dibata. Bagem kita ibabai arah PA Saitunta minggu enda. Artina, kai si ilakokenndu, pengalaman hidupndu, uga kam ngejapken keleng ate Dibata, iajarindu anak jabundu seh ku kempundu, iberekenndu contoh teladan, enda jadi sada hal, pengalaman adalah guru yang terbaik si banci iberekenndu man kalak si deban. Enda mbabai kalak si deban pe ersada ka arihna ngaloken kai si iperentahken Dibata i tengah-tengah kegeluhen yang utama dan yang pertama menjadi fokus perayakenta nggeluh. Pas bagi Harun ras Musa ndai, kerina si ilakokenna guna mbabai kebebasen man bangsa Israel, patuh ia nandangi perentah Dibata. Kita pe bage, banyak tugas kita dan PR kita hidup di dunia ini. Seh maka arah dirita, arah keluarganta, arah kade-kadenta, banyak cara Tuhan untuk memberikan pembebasan, untuk memberikan penampat, arah kehadirenta cara Tuhan enda melala tetap erdahin. E maka, nande bapa turang ras senina, i bas kita ngikuti PA Saitunta, lit dua si menjadi diskusinta, ogeken kami poin pertama. Rikutken bahan ogen. Turikenlah kai si erbahanca maka banci ersada arih Musa ras Harun. Ersada kal arihna kai erbahanca. Kerina si iperentahken Dibata man Harun ilakokenna. Kerina si iperentahken Dibata man Musa, alu bulat ukur ras erpengendes man Tuhan, bersedia melakukan. Ketika Harun dan Musa enda ngelakoken kerina si banci enda erbahanca ilakokenna salah sada, duana, baik Harun ntah pe Musa, radu ras mengutamaken kai si iperentahken Tuhan i bas dirina. E maka, ketika ia jumpa, nuri-nuri ia, kai ate Dibata, kai perintah Tuhan, enda duana ia nuri-nuri, janah ralo, ipesehna ka man kalak Israel, ipepulungna ka tua-tua si enggo lit i je, guna banci radu ras ia melanjutkan kai si ipeseh Dibata nandangi Musa. Jadi kiniersadan arih Harun ras Musa, bage pe ras pemimpin-pemimpin ntah pe tua-tua nina i bas paksa e, ipepulungna i lebe-lebe bangsa Israel gelah ngelakoken sada dahin si harus ilakoken arah kepemimpinen Musa. Jadi kata enda tentuna mbabai kita ku bas kegeluhenta genduari, kai erbahanca ersada ka arihta i bas perpulungen e, i bas keluargata e, sada lebe erkiteken kita malang man Dibata. Jadi adi e palasta nggeluh erkemalangen man Dibata, pasti akan membawa kemalemen ate ras kedamen, kegeluhen si ialoken kita i bas pemere Dibata man banta kerina. E maka penungkunen nomor 2, kai-kai saja si banci ibahan Saitun gelah anak ras kempu tutus megi kata Dibata ras nggit ngataken bujur man Dibata. Man bandu kam orang tua kekelengen kami. Megati anak kemputa genduari lanai ia merhat megi-megi kita ngerana, erkiteken gedang cakapna kita nuri-nuri. Si peduaken rolih-olih lalap e lalap cakapta. Dungna anak-anak genduari ngerana pe kita, "Udah, udah, udah, aku udah tahu apa maksudnya," nina, kitik ka ukurta. Jadi i bas si e, kai harus silakoken? La gia nggedang, la gia mbue situriken, setiap wari lit kesaksin kegeluhen perbahanen Dibata si icidahken kita arah sikap kegeluhenta. Si peduaken, la gia bagi ukurta nggeluh bas doni enda, ula kita mis megelut, ula kita pet mbenceng, ula kita mesunah tersinggung. Gelah anak-anakta e ngidah, "Oh, seperti ini rupanya ya, kalau orang sudah percaya sama Tuhan. Baik banget," nina e. Contoh-contoh kecil e, kekelengen kami kerina. Terdauhen asa siakap kami melala si banci sibereken. E maka ula kita bosan-bosan mbereken usihen si mehuli. Ula kita bosan-bosan mbereken pujian nandangi kai si ilakoken keluarganta, walaupun sekecil apapun, gelah ula akapna kita mejungut lalap asal jumpa ras ia. Asal jumpa kita ras anakta, jumpa kita ras kemputa, adi sikataken lalap sipandangi lalap ia, dungna erdauhna ia ras kita. Tapi, berikanlah dengan kata-kata pujian, kata-kata si mehuli, si erbahanca tenang ia ras kita ketika berhadapan, ngerana, meriah ukurna. Bagem carana membuktikan ataupun pintu masukta ngerana man anak-anakta terlebih kemputa paksa si genduari. Artina labo aku ngajari kam nande bapa turang ras senina, tek nge aku beluhen nge kam asangken kami. Saja enda sebagai forum diskusi si banci silakoken, i bas kita ngikuti PA Saitunta, gelah saling memperlengkapi kita, Kata Dibata enda seh ku bas tujun ras sasaran kegeluhen manusia. Salam semangat man bandu orang tua kami, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. I bas Kam ngajari kami, Tuhan, i bas Kam mimpin geluh kami, malem kel ate kami. Ajari kami tetap ersukuten nandangi kebenarenNdu, Bapa, gelah ngasupna kami makeken sura-suraNdu nggeluh i bas doni enda. I bas Kristus kami erpengendes. Amen.